Ti'n gwybod na I licio raglen yma oed? Dan llnau a glirio a... Di clytro, y tŷ, y dillad. A dy feddwl. Mi fyddwn ni'n rhoi trefn ar gypyrddau dillad ar hyd a lled y wlad. Mae gen i ti waith yma neu does? Wardrobe fi? Ia, wardrobes ti. Cyn extra, ond hyn o le'r wardrobe fi. Dim dillad di sy'n bod man, ne? Yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n clirio a thwtio, yn ailgylchu ac ail drefnu. Bottom drawer. Wsbio, bys dan gweld y Carwyn. Gyrwch hwnna nôl. Croeso i Ffasiwn Drefn. So, ddiddorol iawn yn y wardrobe fi, beth yna, efo 3 chrys yna. So, mae'n brogram hir, de. A thong. A thong, lledar. Dwi ar fy ffordd I gwrdd ar gantores opera Alice Mererid Roberts. Bydde fi'n perffaith ar hyn, achos bydde fi'n rocio fyny mewn fy pyjamas. Bydde fi fel, honna, allan. A ti'n mynd I coleg yn y pyjamas? Dwi wedi bod yn chwilio chwilota mewn siopa elusen a siopa vintage es bo fi'n ifanc iawn. Dwi'n meddwl os ni'n gallu prynu dillad lai laws, di. Na, fi, mae'n creepio fi Ti'n allan. gwybod pwy sydd bod yn nhw? A be os mae rwy'n di marw yn nhw? O, paid. Twod, cael gwarad ar rai, ond ffyrdd o gadw pethau, stori pethau o fewn y tŷ newydd. Mae hynna di'r peth dwi angen fwy na'n byd. Mae da fi loads o storage yn stafell fi. Wel, ie, pam, achos nhw'n gyda'r blydi llawr. So mae Gwennan, sy'n drefnydd proffesiynol, yn mynd I ddod I helpu ni roi trefn ar dy stafell wely di. Who are we gonna call? Gwennan! Lle mae hyn di dod o wan? Mae'n cachu. Mae o'n wir. Trefnydd proffesiynol fel job. Na, actually ma na. Mae holl celebrities I gyd efo fo. Be, mae'r byd I dod I. Doeddech chdi ddim yn deud clwydda pan nes ti sôn bod gennych chdi bocsys a bocsys a bocsys o ddillad. Oes. Yr un peth gyda fi. Ie. Ie. Ond I be wyt ti'n mynd I wneud fan nhw? Dwi'n siŵr na foth sy'n mynd i awas adar duon. So, dwi'n meddwl na hwnna... Cadw. Burberry, fi'n meddwl. So ni'n cadw hwnna, da? Faint fo ddi? 7 bint. No way, mae hynna fatha 7 Ydy hwnna'n cant. Burberry go iawn? £70? Na, 7 pint. O! Bargain. Bargain. A classic, Laura Ashley. Na, get rid. Fa soffa, mam, os talwm. Ia, jumper dyn di hon. Un o hen jumper stat di hon. Ges I am rawd gwpl o jumperi yr un I gofio amdano fo. Wedyn dwi'n gwisgo hon rhwng tŷ. O, mae hwnna fo sentimental value, dydy. Ynddo. Mae'n mynd I gadw hwnna. Cadw. Cadw, ie. Cadw hon. Cadw hon, definitely. O, mae hynna'n reit neis, yndi. Yndi. Ti da fo nôl? Ie. Ar ôl tridia y waith calad, Faint o pobl sydd yn y stafell bach na? Mae di gymryd 3 diwrnod yn yna. da ni bron a chyrraedd diwedd y daith. Ti da bo fi'n slo? Ti yn slo, ond Pnawn. dim o'r slo yna, chwaith, da. No. Alice, ti'n crynu? Big reveal. O, ysbio. Blindfolded in a bedroom. 1, 2, 3. Lle mae dillad fi gyd i fynd? Oh my gosh. O, mae hwnna'n lush. You know, rhaid I ti, like, take notice. Ti'n licio fo? Yndw, Cymru'n safall na di. Mae'r cyffordd wedi cael yr un peth. O ti? Dwi'n di grio wan dydw. O, ti'n meddwl y siwmper miwn yna? Ni di rhoi y jumpers. A mae hwnna really cute. Ti'n gallu cadw nhw saff. Dwi efo goosebumps. Ie. O. Ond rhaid box, mae'n jumper mewn box, dath ys di. I mi mae dillad yn dal gymaint o straeon a hanas pobl. O, na, dyna nais. Mae dillad gallu meddwl lot I pobl yn yndi. Yndyn. Ia, fedra I mwynhau nhw go iawn. O, na'n disgwyl I fod yn emosiynol fel e. Ydych chi'n gadael ar ôl I fi? Ti di mynd â nhw yn y fe cyn byd o, mae'n mynd I hanner nhw.